Select your heroes. Kick! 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 K
Come on!
A new opponent is ready to face you. Super armor.
Yeah!
strike. Finish. Yeah.
Good job.
Yeah.
Power up! One finish!
ready to face you. Come on! Team Spike!
Come on!
Come on! Go! Get it! Shoryuken! Too far. You got that killer instinct.
new opponent is ready to face you. Select your heroes. Power up!
I just can't believe it. You're amazing.